хабар гитер итөке хенен агарда болоктун кехенге ага сефир битне лептен сагылыгыт оттон билеген барып берпи курдук үрүр күндөр билдирилден тойду үртүнөн чон серге үксүлөр оттон өрөн жерлергер олоролдор бу билен турар үрүрке сыйланарга эре болбакка билеген тойду үртүнөн билдирилден турар коронавирус деген агаракан үрүнө кайарга Онан бүгүн күндүк рачилер бит биги бары жебитиге бирге олоруун деп бу кабарга тынын арабыт. Ондан мен бу бүгүн дем эми жага олоромун билебин сагылып. Бу курдук сайын устата эм комуй бут чайын көйөрүмүн лимондан имбирден. Ти чай сапсири. Бүгүн эгине кетерем бирге эфирге өлөбүн сагылыгым жана карабын анан күндүк рачилер бүттөн биге агас эфирге өлөлөр бит бүхтүнан WhatsApp номерим я бар агас 914 219 сүрбекке 612 деген номерге каяндагында биги номер бүттөн бекке билен лорок анан ха бу номер битке сурьярын бу телеп үмүт бар манна техникаларын өткөн ага хатыгым Онда студияга номер бит эметюрдүн 2-39-98 берген келектетин сөп. Деп эле эки түттөн телефон болгонун элебин сагылыбын. Бу күндөргө республика үрдүнөн коронавирус курдук аракан үрдүнө кыйыга бары мерилер ылылан уктуяктар таксын үлөк үскө барар. Эпипи курдук этем нехелектерге ме жон кириитин таксыытын хачактан этенде билеген ток бар аты эрген кендере токтон культурный тирехинде барта качыктан туралар. Онан бүгүн улустарга балагыня кайдагы жанан бастан сагылыгын. Бүгүн биги бири-битигер скайп көмөтүнөн эме бүгө холбон уактыра билүү коротуттан, билүү улугуттан, билүү улугун багылган Сергей Николаевич Винокуров. Онна талы талба таатты сириттен таатты улугу багылга Михаил Михайлович Соров. Үтөке аны. Үтөке аны. Эмесен тұратын биги Бу ыңырыбытын бүгүн маккага скайпка үлөгөттөн таксыл кытыр мактап болду. Михаил Михайлович, Сергей Николаевич, Казахстан тарапта балагыня кайдагы жентен сагылын ийти бүтүн бери. Сергей Николаевич, билүү булугар коронавирус ийтин чинчеде кайдагы? Атан бары улустарга курдук билген эти вопроска тарыхына уле бара турар. Бала туу билген таңара өкмөтүнөн жыхады бир даганы коронавирус көргүлакы бияка акаах. Чебет-эбит. Очоуна тох обсерваторинг улета барата терелен турар буллага дуу эбитер ондук кен хокту билген. Хокту билген баратын табиги белем нени улетин ыта хаджабыт окурдук балыгаларга инфекционна жиленега сеттон месте уже белем кимемит кариддаган аден. Этен түйөт обсерватор уже ме практически белем тураллар 260 месте ден. Ота татта хайда мехам халыш? Таттагыме өтөтеңге бүгүнгү күн тургунан мындук диагностикалмытки кох уэттис кулунтур уэттис күнүттөн Илдархан ыягынан ол күнүнөн муутур белемне режим кирен улурор беле режим повышенной готовности деген анан тук бар массовый терехиндер культурна спортивна бары токтон тураллар Штаб терилен турар улуска эти улахан ырыны ыттаутары күнүштөрү түндөрү үлөлий. Эмне этили бүтөн курдук обсерватор ике обсерватор белем. Ото обсерваторго кирелер ул жыгы жөнөгүтта контакта жөндөрүнөн биле үч түгүл либит ондотон пока нук тон белем тураллар жон бул. Изоляцияга бардыктыры же жон. Тегил бакки бар изоляцияланмыт Сергей Николаевич. Улус путар 16 кеги бар ондук самоизоляция болурур. Эти улус тааттан он республика тааттан сүйүнөн келбейт жондур. Отон таатта кайдагы мыхым калыш? Отон мияга жүйлбек эмик туактан гайдынса тааттан келбейт студенттер, туристтер баалар. Олар хороктор самоизоляциялары хорога бүттү. Отон онна эки кеш билген туака жалар. Чахна жайлар. Инженен ол жерлерде такабаттар. Олорго булана доставка деген терилен турар. Волонтёрдор тагалар ол билип без контактны деген нуктөн учулута. Ол хакенде хакастарынан ол астары нүлдерин нуру туттар табандарына алган бири итетте барта терилен олур. Онда терилтелер бары улус алсыда тагалан бары электрондай тох удалённой өңөнө оруга
онна хардарыта, тәлтелері хардарыта, үлелеңдерге білі. Тәлтелер кәбілігір взаимодействиетен үтчалыта. Онна нәйлен нәмі ондығы өңірінің орыны электронна барта білген көхін. Қолыбыр ұлыз жалтысын парадына аныға карантинген ұрықта ақында кемдек елбәт. Кантаға чатағын бұл. Кантаға чатағын дейін. Итін бәғаға, бәғаға телевизорға көрдөрділер. Первый канал көрдөрді. Италияға. Италияға ол тұхыншынан жонларға жаннар. Онына төйлі еме тұхыншынан болан. Морттар толанлар. Катоқтарын морган орбыттан. Первый канал көрдөрді. Қонымларға. Ол ем болана. Хамай, емін тоқуды еліктер. Ем хоқ. Еме дейін аттан жеғар олар ұрды. Білінгіте. Білінгіте жеғар олар ұрды. Жеғар олар ұрды. Бүгін Италияға балығыне қайдаған бігеге онна лоқтоқ бір дүйлақтыр бұт еме маңық скайпынан тақсан Италияттың кәпсектері білген Үлияны білімдені әйтжер. Сыгын Николаевич, бұл білі ұлғадағаны, татты ұлғадағаны екі федеральны ұлғы ғыталдар. Бірі білі федеральны сол, бірі қалыма федеральны сол ұлынан бары келі әлбақ болықтақ. Ата бүкіндерге әйті вопрос көбеге әйті таксистары күтті тұлмын яқтаты бұд. Тұн-тұн, бұл келіні бар үйіне ачатырға дейін болла, ата полностью сабы дейін пақай әрді дейін беге ғылыр бұд. Ата аттаға қайдағай? Аттаға ме, тұн такси службаларын ғытыры көпсетен мет, тұн бастан, тоқ-тоқтырғар дейін келбей жонлары барыларын спектер Егін әрас болдағына боларға, көмілігірге нады болдың дейін. Онтан бұл нәйлектер кендерін тоқтабыттыра екі қонна. Онтан бұл бүйінгітті алда үрін таксилар бұл. Хетті-хетті 9-9-9 тоқтауатылар. Той таққа жүкізгі қорапыты көреті онтан тақса кейгі жүбіті бар. Контакт тақтар сүйінен кей. Онан болдағына жомбұтын қарысты Эти бір келін децаттық ден бар болдар, де қорыққа қылыбыра келін дежурный децаттық ден аттық. Де оныға еқа ұзғы тендік тәрелерді? Тендік бі еқа ұжы өз децатт тәрелен тұрар, екі білі қоратығар бар, бір децатт қағыл сырға. Тендік тәрелен тұралар, оныға децаттыр бар, та сабылдан тұралар. Таттығы ме? Бейіға ме децаттар бары бүйінгіттен тоқтан тұралылар, нехелектерге болан ол білім туақтен. Олғы жаға қатшы еттерілтелер, үліхеттерін оғылыра қылжалдар кәрден құлығыр әжас нады болағына нехелектерге бейді ғруппаны арас хаста оғылыры туақ онды тәрейінден. Онтан ұлыс кенгер үйістерді местелі ақчуранчық децат, бұл жүхіріне децат болан бүйінгіттен үліте ағылата онына. Ететі әппетін құрдық олауы жаға қатшы ер, жүкіға болуын, энергетиктер болуын, дұрғы қарыста бола болуын, үйлер оларға жетіланыр әлдер. Михаил Михайлович, манда бүгін социальный стимінен, онында бұл бейхі қаратшы өте мегурер. Атақта түкел ұлыстылар құранықтар, дисциплины тұқтуған ұлыстан қолы бұр ұлыққа дейін, мағдастыр дейін ұлыстылар. Түкелге күрдік жан сәлге хиджибата барды. Тоа беги тух пар малку нарбутен барта хапупут беле республика онна федерална халта необходимай бордукталарин атилир малку нартан урати онан тух тоа ахалк кенера уледи туралар онна отан ахалк тарбутен ешче беги рекомендуј дубут отан достав колохтонна бу тели сотовој телефонерге приложенијалар улетлер предпринимателер онна доставка Оны достапқа өңетік үлілей тұрар волонтерлер дағаны, маңғынтыр бәйлері дағаны тәрейділер. Оны тұн жөнхерге өйдір көтжік бұл ұлыған құтталлақ ғырыттан әмеден жиға кей олыр ұтайын. Олығын көтжік бұл күндерге келей бары лапат чағыта бөлетенер. Білуге қайдағай Сілен Қайш. Тоби ја хаме ти курдук, окурдук волонтерска штаб ти не ми би хатерилен турар, вот ти ја олорот состав ти норго вечеран норго ти гариген волонтердар аз он ем тамин ќен бирелер, вот он оттан сенјунен бару магиндери ми се буллан турарлар, ол бару дукта магиндера он на ол неопходима товара тулдур магиндера ја магиндер, он на атобар таа буллан турар.
Себия крачлер би сурьялар кытатын карантины тутугун багыттар итерлерин игнорируй даман ген манна крачлер би сурьялар онуттан татталарга билүүлерге агырды бөгөтө келер билеген диги кыйын ватсабытын тахар баппыт огыны барын титэ кылларынан келбити агын хетнерин чонуттан түмүккө калланып турган хайдагы тэхэ сылыйан састу келесиби кете билдер да кан уган рэд да Это мы ехали сейчас, когда бы ты уже были не, сюда чигес, бегун сюда альбек хартусте, вот то бегун дарга харбу сюда альбек чигес. Аллах лас, чигес. Беги деки калера болот, чо он ухар. Да, калера ухар. Да, так да. То би ехали, чё бати кирилле не хен катахан навута, он бой кё нукта это сюда альбек хою. Халым байыга хамай хар түштө. Бүгө бүгө өпсөйнөн тух нахал ба хар болла. Мен келгевер күчүгүм ич болхан бул бутун, ичөдүк бул бутун үйдөбөппүн. Анан да бүгүн күнүн көрдөрдө, анан этенге бул окулдук бут. Сөйдө Сергей Николаевич, Михаил Михайлович, бүгүн биеха үлөгөттөн быз болан бул себестеңге жомутер Сергей Витеркев сабикетер мактанабыт. Бул үлөгөттөр мандык устук кенге кырдык күстөх ситигилер багарабыт. Мақта болдың, дұрабай болдың. Анық, әйгемедір ой болдың, мақтана болдың. Әте көрдік салатымын көнді көрәйтшілер бұд, бүгін бейхеға дүлі ұлығын бағылыға Сергей Николаевич бен ұқырып, онына татты ұлығын ағы бағылыға Михаил Михайлович Суаров тақсанлар, ұлысқа балығайында қайдағын білгендерділер. Онын көнді көрәйтшілер бұд, ұттан кейін серттен қуараттан ұлысқа тақсығыны тоқтатуғын дейін ғаралар, етені ұлыстартан тұй серттен кейін қуаратқа керінеме тоқтатуғын дейін ғарабыд. Білеген бейхеге, бұ күндерге жоқызкайға коронавирус өтірі үлі туық бар бұтын, мен берділіғам жоғысы ұңырбыт материалыға көрем. Кин корака жанто горга мустар сиригер улек унигар бахамел бахкели бары баребет боллагана билигин тахарча жан биллага ябыт сух да керете жакысып. Республика бурабыл стабатын сорудаганан дезинфекциялар средствалары берер бир келем пункт эрилинне. Бу пункттан лан бир бастыгынан элбак квартиралар жерлери ыстырыктыра. Бирде бирлер без бирхана гиплохлорид натрий багаһы жокускай кин округар тексердилер. Бехолон 200 литрини берер боллуктарына бир неделеге тийеге ден агыллар. Билген бу центральный восточно арга он или нарга центральный согуру улустарга единый оператор ООБИГЕ Берлинне дезинфицирующие средства раздача тегар. Билген бола ана холовра нам улуга каленула хаджар билген 200 литра дезинфицирующие средства таргатаджо гипохлорид каль натрия 5% ден. Ол 1 литрден 1 литр дақар, олад олова петер холовра 200 литрден 4 литра курдук дезинфицирующие средства дақар. Билген Садовников Дмитрий Дмитриевич, министр ЖКХ Сорудаганан, Тоусулуска 200 литра Берлине, Олаветер 1600 литра курдук түнгөтөлө турар, центральный улустарга. Бүгүн болгон келен бары ылык тактар, онун бастан бу организацияларын курдук, мантан онун келен атлахаларын курдук, рыночный гынаттан чапчыке атлахаларын курдук, үлө бара турар билген. Контакттарын бартын берек бит, улустарга барыларга тексерек бит, бастаманы туттан көрерге үшөй көмөң ордулар, водоканал, онна бу биге дентерлите үлелеандар, онна Садовников Дмитрий Дмитриевич көмөлөхөн билген эннүк үле бара турар, центральный улустарга көмө. Онутаханан бүгүнгеттен агам саастагы жоңго тексерен берер өңөнөн урар волонтердарга бырабыдылстыба массыната көмө болууга. Күн бүгүн отут штаб үлелий турар, манна тыгынчалты үстөн такса багалаак волонтердар сүйрө көтө сылжалар. Өссө бирде санантан эттекке саяапканы агыз, агыз сүз, 200-34-11 номеринен бири кытынсөп. Массына үлебитин чапчетте агай, тоолетахана бихи күнгө холубра минбем уанчахакаа оңорабын. Она масына нан хаджарга чапчики вай болар рахта болун, чугаста болун, масына нан ичем бирихтере, кадырихтере, вартын онна водители кыттайын үчөй байты кепсетен маршрут оңорын хаджабыт. Холубра билеген ағыз сакаха оңорын келлим. Центрдан баран-баран корат кытыты гардылы Мархагайын хаджабыт, Чернышевского хаджабыт, онна саталы индеккеме бар бұппыт.
Бубыга майгага вирус таргаматын тухугар джеголоран джекергенгетін күттөсе білу раскытын астан тухалақ кенегені ағын. Білген тух дэхен джеголорор каянданады. Коронавирус таргаматын тухугар қаз бирде кехе болғымтулақ боларынады. Кенді көрәшілер бітігер, сөтігіл санатты бұд, еті құрдық білген жағы оққа олоқ олоронғуд. Бұқа бары қандадар аты бар баққа, кәлбәкі бар баққа жағы олоронғын жағы бұқа бар кетін үңара бұд. Оттан білген бігі қылғас реклама бар еқпіт, олоқ отыр кәменен сұмыя сұрағатар-ғатар жоңғы туақ әппетіне стардыларын туғынан кәпсет еқпіт. Оның бігі бүгін үзжелі министерстветіттен бір сөйтел тақсан еғетіндерегі, оның сұмыя сұрағатар-ғатарға әппетіне қайдық болуғай. Білей қылғыс рекламатық туғыт, онтан көрсек бүт. Мечтай шире, живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Білген ұлықпыт сайдан техника тіргілі дистанционны үліләхін, дистанционны өрінәхін, жеғы олырын тәйтчі интернетінан үліләхін дәнеме кеңдік тарқанына, ол сәрінен бүгін менеме жевер олырын мұн бүгін әйханан үлевін сағылығын күндік үрәтшілер бүт түліпіңім бар, бұл маңның күрдік WhatsApp таргетін ұйыты олырын дәнің ұрабыт. Оттан білген WhatsApp үйедвер кемегер үшуге куханнақ куған чөйдәк дебіт кәділі арас мұя сұрағы тарғаты олыс түргетәйті кем түгіме айы-айы бар. Ол контролланар, ол барыта әппекке тардылар. Оныға бұл коронавирус тен, білеген ұстық балығынне болан тұрар кәмегер, ара сымия сұрағы тарғатар, оруна оқ сонуну тердер жоңға ұлақан әппетіне стүктерелер. Ол тұғынан бүгін бігеға кәпсәрі, үзжалы министерстві әтеттен, обсыстыва олығыр күттілі суық болуыны қатшы, қайысқатын салаятшысының әбәйінің толырайтшы Михаил Алексеевич Кандаков. Сібәскі тақсанлары, Михаил Алексеевич, үтеке әнен? Үтеке әнен іштағында. Әдес тәбін, олыс үші едігі істәбін. Мұхыл Алексеевич, бігі білген әфірге тағысты бұд. Демастан тұран жомбутығар сәлге бітігер сақабуд жонығар қырдық білгендері қарам. Бейкапы новости еден бігі кеп аты бұд, сымыя орынна соқтен сонымнары бігі қандықтыра аты бұды. Үтеке әнді новасты бұлақ сақайырын олақты ақтыра, талбан бейліні ағыс эфірге Интернет, онна датын сивяз сетимнерин, орды беге республикатыгар таргамыт бу WhatsApp тен мессенджеры, күнай су костата беге бу күндерге кетибит, кетайымлеті вара турар, үлевит нематын қайды түптен кепсип дагыр датар дағаны көңілдеме, ағасы филге да болу, нәйе қыдағы, үле вара турар. Орына уақытта петін күрдік, бу коронавирус қандай дуга таргамытынан Сибәстен ағы ергер емек келді, дегенен келді, ол түмігер бұл WhatsApp нүңі онына атындаған интернет, Instagram, Facebook, мен көрдік, социалды сетімдер. Ол бұл еңін арасы орына оқ, сымыя ұрақ бұл тарғанар. Ол көрдік бұл әтті чығыла тігер бастығы тілінік сұрақ бұл, мені көракқа, Мир карьерге гарнияттар елтчан балыға келділер деген сұрақтарған бұда. Бастадан тұран мирне көракқа мир ұрудіне қабылылтар атта, үлелеуі. Оның әдей информация оғына оғы. Информация бұл әме WhatsApp нүңі күйіскі тарған бұда, ол тарғаны ұйта қолғыра, ғымтарға, ленске көракқа, ол бұның ол баға кейесі, ғаға әрелдерінің барда ұлғыра. WhatsApp-ын тұн информацияны үйтіндағыны ағайық мөйтерер тоқ барын республиканы әйленетін аңары барды білер. Нүккерет еді бәді. Ең арасын ұя сұрағы ұнатын бері беркелімедақ, чықчы болғырдық информацияны қағырт нөңі өбетер бұл интернет нөңі WhatsApp нөңі тарғатығы Российской Федерацияға болғылар, ол құрдық административны ғақуынға әйтінде анал әпетіне сөктерілді. Олара бұрыдақ кеге үйті ғақуын норматын кештіғына бұрыя дакастындағына дела суыққа барар. Суыт ұрағынан қолыбыра ұстыраба қазбегдеке яқы 30-30 сүйістігінші әртеге болар.
Онтон доунастах сирейдер ветер юридиски сирейдер итинник сурак сымая хурагы таргат тақтырна кагет нөме ветереме итинник неманнан сурагы таргат тақтырна страптыра 6-10 чаттан 500 чат ед болуынсы. Күнбігі бейер республика өтігер бұл коронавируна севастан хүббе 5 кеге итинник сымая хурагы тақтан бұта чоккай. Сибли, матери, докастал хомулатура, кумбир, ки эпитнеска, бу агаях конунан тардулар будианын. А что она к ней страп тюрьму была, где вот на административная эпитнес тем была, да? Административная эпитнес, да. Короче, он сейчас страп, он на ол суд, кюрюти грестит, я хобра, был гаджетом бытия. Короче, блин, что твор холобра ватсапка, бу коронавирус тем темага бли орного из тем баран сурен и тарджону было кое-что лагади, да? Это блин техника сайна, ким было кто-то еще, ок беременна. А беременным бара. Манна короче любит сурьяллар, эти араганы видеолар сурахтар нахай бахтар ватсабынан келеллар, этины баратын тагаябит ту суох ту диян короче бидейдар. Ох, этины тагаяр надо то ох, эти юксе орна ох. Это ханды гара түгенге чөпчу бар эти. Баран орна ох, тон күн айыгын бика нюнгу эбетер, эти официально интернет кагеттер нюнгу информация тақарды. Волна stopcoronavirus.ru диян сайт парды. Мы актуальная информация так которая хана хаски эти вот хаски эти вот хаски и ты говорил слух по этим илла он идет он один не идет надо а на камехали совещите блин холовратан хас бедец государственный сонунный кейник таргатер эгедиан цен учил это хас медиум было бладе и те кине официальный дек регистрация лунар. Вот там был WhatsApp, холобры СМИ были там на регистрации ломат полагали. Оно на тене сонуну сурия сурия гитар, отчего оно эпитка там был лен хэпте. Холобры мин тура аяммын хэп. Ияха ильтахуна аям бар. Оньян дағыны эбетер эйгин дябелеребин сумай хурах бүлтнан бол батах түгені хуру дах эйяха холобры ильтахуна мин эпитнеска тардулапын. Онты нэн WhatsApp-ка ханныгар группага бөлөкөт таргаттагына эйне фитнеске тарталдар. 30-нчы страп. Хурубук кейне болбакка таргаппыт кейне да. Таргаппыт манна именно бу административный норма таргатыйга эпке фитнесүгер. Суруяны болбата. А чоны келбит эйтнерине таргаты хендене үчүгэддик бирибир келем баран тарбыт кейпта. Да, үчүгэддик бирибир келе хатынна. Этинде ким багарар физическая сире эмее булагади да? Кая багар да физическая гырай доунаста хырай бетер юридическая гырай эпитенска тандыкна. Эти хумея хурага тыргатачылары о жыгынны кынады этиндек жангынан жону массалы психозки тердектерин сөп билинги жон олус уян ден манна эти күрөтчү бүт сурьер аны түрө манна ватсаптыр эти күрөбүт. Кахаңыттан штраф кирири ден айталар. Олата бар булади кою я? Штраф бар. Штраф уже был рынгаттан кийбите. Сөп, аха, Михаил Алексеевич, жоонда билгенден бу идеалык кии боларын багытынан төмөт курдук, биге сахабы сирин жонулар ток багаханан тирдеңете. Ату ток тех мен бу гөрү комыйго эмби хитнеме булаты багаяк уяндара төрбөк катай көрөнөр болуптуна. Багаяк Колмутта от Италии на корону Орполах. Мы видим, биабитис пите уже горячо на рекорде видят. Он является, но астулах сахарин лох доктор, у телевизора горячилер был мусустар, бейск универгире, хана даганы диагатер, локудер, оларын хана да таксыман. Бағар ити неманы туын ақпырны бұғыры тарғаны таби республикалар атчей ден бағаны алақ бұд. Эрәрі бейін жоңы тонной дәветтер, үксілері. Улса, үкіміздің тағысыра барыта үлі турар, жоң бе ақамса айдар, туғын айналар білді бәр. Оның ити карантинда мероприятилары қаз бейді олоқтоқ, сөптеқтік өйтден толыр оқтақ.
Аннук, Аранджи Михайлович, я хамахтанавун, бигун, бихай связка, так сангон, бугурдук, эйтнери, орбуккар, унутон, кадык, бихай характер, унавун, таргадар, кихе, эпикет, абдуллар, бичен, судивил санате. Аннук, Михайлович, махтанавун. Махтал. Кандидатурит, оттам, бихигити, стивипу курдук, блигин, ватсапка, арахнай, барта, келер, араха, барта, сурьяллар, раталлар, ануха, сурьян, баран, итеркихи, эпитнес, упапуллагана, бу, таргатар, джон, эпитнес, катардалар, джон. Онон, блигин, кельбитин, агам, баран, салги, итергитигар, каяндагане, эхиги, сумиятын, орыннағын, орынағын, чолкайдан, ұрытан барыңыз бейді итергетігер егіне сөбелейбіт. Оның оттын күні доуттыр білген, бұл манны ватсаптыры білген көріққа бүйегі бұл аяқ минутеннен бұрылыстыва жетігер бұл қолбан ұмыт брифін түмігін әтергілі білген республика бітер тоқбалығын бұл бұтын білекпет, оның қадері білген өсі біреме бар дейтілер, Батсаптерин агылкан туста сурибык ки буридамат боллагана ара сурия сурия уйты трохтара бит сийденетилер. Оно өсү битете бит сурибдерин кеннеттен эхеге таргатыр боллахатына ол эпетнеске тырдылар эбекет. Манна күрәчләр бит әлбәгә һөриялар, меха әбага ханалар сурияллар, анда мактанабын билеген көне дәгәтер мек алгас токты булга барыккан. Билеген сонунга болгоёгын брифинг күрәбит. В эти минуты начинается брифинг главы Якутии о текущей эпидемиологической обстановке в регионе на этот вечер. Предлагаем вашему вниманию прямую трансляцию. Добрый вечер, уважаемые телезрители, радиослушатели, все жители нашей республики. Сегодня состояние в республике у нас напряженное. Но мы считаем, что мы пока контролируем процесс, потому что у нас нет резкого скачка, и нам нужно необходимо сохранить те же самые позиции. У нас сегодня 15 подтвержденных случаев новой коронавирусной инфекции. Один случай был сегодня отправлен на подтверждение в город Новосибирск, итого 16. Значит, мы готовим уже к выписке наших первых пациентов. Скорее всего, это значит, произойдет вот буквально в ближайшие дни. И у нас будет высвобождение обсерватора, тоже первых лиц по контакту. У них уже сегодня есть двойные отрицательные анализы. Поэтому, в принципе, мы можем говорить о первых случаях излечения в нашей республике от новой коронавирусной инфекции. Тем не менее, для того, чтобы наша ситуация сохранилась такой же равномерной, без массового подъема, необходимо все-таки соблюдать те меры, которые сегодня приняты и, значит, нашим президентом Российской Федерации Владимиром Владимировичем Путиным и Александром Сергеевичем Николаевым по режиму самоизоляции, потому что это самый важный способ, мы неоднократно про это говорим, поскольку единственное возможность разорвать вот эту вирусную цепочку и разорвать эти контакты, которые сегодня существуют, это только максимально ограничиться в общении и постараться быть дома и контролировать все свои, весь круг общения для того, чтобы сохранить свое здоровье и здоровье своих близких. Необходимо, наверное, сегодня еще сказать о том, что есть возможность провести хорошо с пользой время. У нас достаточно большое количество сегодня работников на удаленном доступе. Мы, в частности, по Министерству здравоохранения не отмечаем каких-либо задержек процессов, то есть все активно работают. И, на мой взгляд, это такое достаточно комфортное пребывание сегодня в рабочем времени, поэтому призываю все население все-таки сохранять режим самоизоляции, находиться дома с семьей. Это был брифинг оперативного штаба с последней информацией о ситуации с COVID-19 в регионе. Далее в 20:30 смотрите программу «Итоги дня», расскажем о главных событиях за сегодня. Не переключайтесь.
Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Сахар Республикатын Дорубек Рыстабылгар министр Елена Афраимовна Борисова саналарын хитти, тоттон билеген балахинне хаддан боларын билегендерде, онон балахинне өссі ғустығыран нехер күн бүгін 16 кеге ғалжыбда білетін анылыр, онон өссі бидді тон жеға оларын дейін ғарабыд. Манны күрәшілер бид, бихақа хүриялар қадды жеға олар ұқытуй үтчіғынны қоғайыстывалдың кім көрірген. Жеға оларын дейін үскөтін егет тон кәтәк желі қоғайыстывалақ болақатны білден тұр әтелге әғат егеттен тақсыбаққа жеға тегер сілжен тәлге әғат егер үлелегет ол білден тұрын көңілленір. Ол ғынан баран жоны күтті алты әркет әтчеқтар, етенне мағылмә сілжақтан тұттынуын, Джон Тауруха Мустер Сергея Сильджаттан, Олох Сильджаттан Хачахтан, Ген Хигнитон, Ингравит, Блигин Ордук Чолан, Корат Сергея Балгиню Устук, Оном Коратка, Блигин Джон Сергея Блима Гинарнан, Этиул Саннан Хамарен, Агаятара Ордукете. Он охотно бегал, манна, крючлер бить, имея сналарен сурил роллер, ага, того сюсу он тюди, кюсет тун, того сюрбеки, алтуни, кирен, беги, нюмер бить, гер, сурил роллер, манна, раз, санавар, мин, хотой, бун, сюрбеки, ага, так, джадим, баллер, бить, хотой, үддікке көттен аттағының ұлықандық бала бақытыр көттігеметі. Дәбіліген ұттан бір ебіт бүтір дері бүхе қолыбын ұмыт Италияға, онына Лондонған балғыны қайдаған онына ұлықта бейін дүйкіл ақтыр бұд бүхе көпсектірі, оның бүгін бүхе Италияттан Юлияна, онына Клавдия Лондонтан тақсықтыра. Үтікі әлің көбіттір. Үтікі әлі İyiler ağa şüvey. Evet şüvey. Sevgili basın tırıltın, sahağıt siritten, terevi duyduğu tuttan, tölünde hakikati tutun. Mahtal. Sahalı sanır bataka tarağı hırattı du, evetler biligin Sibes Sayıdın sahalı günayı kapsi tağıttı. Ondan sen ağa. Klavdiye kadarı? Min hınır batağım olu hırattı. Тәгер алар бүтін хүлбағысыл болуын әрер олихін қырдың бұқылы-бұқылы аңырамын бұла. Оны сәд олгерім болуынан, Клавдия олық долгиыма, олы сүші білеген оттан сүлбағысыл ұстата таздайды олы бүтті етәкі ақылы үші бат аңырар біккен. Вилияна қасыл болуы Италия олар бүтін? Тоғыз сүл. Әндір апы деп өткен дегенде қырақы. Жамасын тұрын, балығыны ұстық сереттің Италияттың сағылыққа, Үліана, ән етінде олырыр кейі үрдіттен көрдік күне Италияға күн бүгін балығыны қайдағы. Еті білген сүриялыры кәпсейлері түхірімдағы? Онтын бастан ағаларғар хенне спокойны күрдік әтті. Еті үрбе 3 февральдекі. Кейі барын күлі-күлі-күн ана бияқы тиен кәлі ғуаден вақандық ақи бадақпыд. Онтан дейті тұқыты ағыз, анда ағызыз мартқа бастығы паратыл бұлдығыда Қытайдар Римға. Онда мен последнего наға вақандық бары күлі күрдік. Атын тағы әрекер қайдақ реакция лағыттырым күрдік. Спокойна олар бұлғыт. Онтан 8 марта даже отмечали. Онтан практически икінде лейгер уже бірбе отут тігінші кеге заражонны, онын ғалбақ кегелі. А так, на білігін білі бүгінгі күнгеділі 11 тігінші кеге өлбіт, так сүз тігінші кеге заражонны. Оча білін карантин ұлық күйістікке білдерілінде дөй бетер қайдағы еді? Уже 3 недели болды оғады общий карантин. Ол сатақсыр бұдар справкалақ тақса бұд. Икіте тоқта бұдтыра, супермаркетка бірін істақпіне. Оны жевіттен 100 метр дайшы аптека әрі бірі құдың әп, оны супермаркет. Раз в неделі, оны қаста тақсы бүгін күдір проверка қылдыр. Оныр көбітші.
Бүгүн эти режиссерлер багылыста тугу колбанлары Италияга бар, катыскалары видеолору эти бүгүн Юлианы Ютта, Биги Крошлы Битербек Күндөрөккө, Жан Сергеев билген тахаджа отун кутталы деп болгон же, хин өйдө өтөктөрү же, Жан Бого өлө турда гана хин бир сахнада болду. Вакан баттар. Антон, албакки ай маам хөтөрөн деген хин өйдөлөрлөр. Бастан күлүү күтүп болдун тон. В основном тох Норд, север оттуда Италия, Милан, Венеция, Турин, он на те Эмилия Романя на галоханных жителей была. В основном алкантенчики у нас заражённые. О, Эмбрин Рим Коракова где? Рим Корака, ага. Она проверка военной дар не включили полиция работах. Вот эти тохтилерди Вильяна Холубрити, Солондарга, Бехавасты, Ханалда, Гатикер, Центр, Дактер, Ол, Харебах, Кихилен, Ахсан, Ахпат, Волубтин, он на морг, Тибе, Полам, Линка, Тох, Патен, как на морг, как будут Тубтин. Ты говоришь, на эти тохтилерди, официальный источник. Официальный источник, да, Тухатай, Джуки, не была на Валихат, Ахтер, но уже Махтергор, Кривиндер, Бекер, Уматан, Хеллер. Ага. Так на вирус распространяется, когда ордена атак тебе гамаден корака военными эти большими грузовиками увозят, он умотал ларварнеры. Но то хотя на Альбахке, но то хотя в Рим корака джем хозяйка та то хулялир самый эпицентр гаяка, он нам эти дикирбит джанеру эти барта хаста хора джанеру дилдере смеяте аппарат полане Агаяны хин эдеркир даны эдерге аппарат берилер, кыджаган просто обычными коктейлями антибиотики, он нукманы буккен ахайлар была. А так в коридорах и гейн в основном. Аллах кутталага битте. Те, аны Лондонна кюхе, кара Клавдия, Лондонна билин хайдагай болады, не хайхай тэхэ устуғы. Я хочу сказать, там урату тугда көңілләбәттәр. Бе бұланы жевітіттен бары үлелі хатыйбыт, мен кампаниям халыбра беге күлін тұтар тоқсыз күніттен ұлы бары дистанционны жевітігер үлелі көсбіп бүт. Онна бұлғанне біттен, оттан тоқтаны патрулігінден хаджибат, тәжіт астықпытына маска, онда перчатка кетектәшпіт, оны хорықчанларыны түзіс бәтті. Оннық? Потом, күстәк мералылылар да қолыбыра, бұл Италияға күрдік Джон Қамыр, Серен Игер, Джон Хеджер болығына. Бұл білген қолыбыра текерамын көрін бетінен олық Құранық қорат тұрып, де? Қорат барды Құранық. Онна тұқты мерегінден тохто хох, ким дане штраф дават, халабра. Хамнук строгай курдук полицейгин диан хенчават. Кинам баран били культурно масовые мероприятия ларыба путтара, тохто путтара ратта, үш неделе болли. Ол хенчаннар муниставаттар дане. Ол хангата диан полиция таргаттен хэп. Вильяна, а то не тинде, блин, у всех нам религиозен баре мне дистанционно говорю было хтера ди, бара стари ген холубрат тэ, белем метиллери вонда, а то контролдур религиен улехтера тэ тиеллер кудуги. Когда это бара стати бите битере, че тэ хорунна? Когда это то с бара скет биде, ага, то зараженные медиктор на хэлбахтер, сюстен тахсалар было. А так жертву то любитки бьон и кибла брастертан. Ага, она то хотя мин соседка моя медсестра, улин то хотя коллега другой кошпита, улин бо юс неделя волла хотя она другой.
А так военные дар хватают, ага, полиция меня хватает. Она массинала рагалар, тухоте улахан микрофонна, джатер улрунген. А так техника сайдан, он там дронами проверяет, он тухоте по GPS телефон, сотовый телефон, кеннет, джаогер, вот он. То это как итальянец, обычно праздный голос народ, ты, блин, лучше под контролем, да. Ага. Когда-то тохтохар, бизнес, короче, вы как-то ходитлер, телефон кирер, он же, короче, бизнес, эфирге тахарабут, если вы тихо кирер. Тохтар гамарди, Лондонна барса, Россия джоннара, Россия келахатиллар, да, диен, ол кырджик тот, нахатиллар, он манна нек, ылбак курдуктан арастан, ими үрүндер курдук, өйде билбарди, хайдага ити. Сәп мақтау. Өйтігер мақтау күнді бір әчіктер, дейтінде жетті тәрі бітір. Іштен аға. Дейтінде бастан Клавдия Хридухар Лондонтан дейінге. Джон түйе бұл. Бейхі бұлланы Лондон или Велика Британия олар атшыларға олару джиатігер төннің дейін дейдіңлер, төнні хатаң дейдіңлер. Онтан, мантан, хин тұқты самолеттер, хин транспортнай сапшенеген барта бар. Ото бен төннөкү магарбадаган да. Ок. Тойда хамин төннөр бойду мастрия денете. Мен да хиббеке алар бүтүн. Ландинг алар бүтүн 6 жыл болду ал ген манна жем көрдүк сананан манна аларам. Сахайрда кантын төйтө ханы ханы улусту. Же курскайтан таттага берем. Таттага. Сөп. Отын Вильяна ичи кор Италиятты неген Россиялык фактор төнне хатылары ден барды. Ох, улаганы кох кола. Но так сразу тухар рейс отменили, он на ханалар бутон урок так кутен. Бияха достаточно строго. Анны гэвитче. Ага, отын бэйн эйн колура калиха магалбатан да сахайригер. Бияха сразу для витера питера джиамитан ханатах сувакыт. Тохатай продукты покупаете на неделю, он на чатер рот тем бате. Лен олтунан да куйдур да ка хвата, да на аэропортка в основном инфекционные хагламы травлен. Тихи аэропортка варенда кутанар кудугаде. А так вообще, бияха тохатай, даже вот доставки, например, из Италии куда-то что-нибудь отправить, варта запрет. DHL, FedEx, им варту лелевете. Варта кулу. А ты эти бесконтактные доставки и деньги, ты что дюля делить Италия? А то только по Италии, ага. Ага. Клавдия ходила в Лондон, а ты к серен бери, и мы тебе кюска идем это было. Кюска это, ага. Он бен талых концерт холобра, где тигар, ана тигар халлер, хинден приложение. Ага. Я хотел бы увидеть себя с Казахстана, где сочетан хоксон внутри дебюкитига, он от он берегит ему Клавдия Бет, он или лигит. Мин Чарльз Тиреттен Улхан Бренд компания Улелевин, где Эрджан Модетен Адлит, он на инициативной дойдоларга маркетологнан Улелевин, где он джебер үлі мағынлар бүтін төлін бір мағы филиалы сапып бүт. Онтан правительство үшіге еден қамлығы төлі ғон бірігенінің жаңға қолу бұра үлілерін үдер бүт жұнларды әбеді әбеді максимум 2-6 фунт олады Хакобайның 2-6 қолай болар. Антон Ивильяна, хайдарай хирхамия? Мин да тоха. Хочу тогда, ага, тохатай бастана петрат больничный бюллетен лыхтараден. Он там был бюдей кунарге тохатай отпусковым насильно берерлер. А так вот апрель гейме была. Ага, сон мақтанымын көргетті бүгін бейхақа сүйәскі тақсы бұл көтігер, оны тәйе қалық дұрубенері бағыра бұл. Олық қаяндағаны дұрубай боларын ден бағаған ауытын тәйе. Әйе, әхәме. Қайырым аралық тоқтырына аттыртын ағарды, көнді көрәшілер бүйт маңын беріп жетті мүктебі, салғы аспа тамтаны сериалы көргетерінер бұл. Кәрсе, қадері. Пока. Кәрсе, қадері, мақтан. Кәрсе, қадері.